ikatan Iya. pocong itu aku bilang pas di belakang nisan. pas belakang nisan putih bang. Seperti tangan seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini pas kebetulan orang pengen buat konten, ada anak hilang guys. Ada anak hilang guys. Cewek umur berapa? Umur berapa dia? SMA lah, SMP lah. 16 tahun lah. Besar tuh. Nama Dena. Kalau tengok sini ya. Ini ada berdiri, aku nengok lewat tadi. Apa tadi kan orang berdiri sini. Biarlah kita kawan aku. Aku tadi baru buka bajunya. Bajunya putih. Anjir ada pakai celana panjang. Oke guys, kita akan mencari orang hilang guys. Di sini cewek katanya guys. Astagfirullah. Zat sifat wujud. Zat sifat wujud. Untuk penghuni di sini yang menyembunyikan Dena bang. Tolong kembalikan ke asalnya. Kebetulan kita pengen buat konten, tetapi ada berita anak SMA umur 16 tahun ya guys, di sini hilangnya di kuburan katanya. Kita cari sama-sama, belum ada jumpa. Sekarang jam 12 lewat. Tidak daerah sini nih. Coba aku fokus. Tolong pegang, bang. Bismillah. Tidak daerah sini bang. Tidak ada daerah sini orang tuh. Keluar di sini, saya tantang kalian. Harit, ayo keluar sini. Goyangkan pohon ini. Lain. Di mana? Ini. Di mana? Lain. Sana itu bang. Itu gitu. Wah. Astagfirullahaladzim. Tak nampak. Iya guys, ada sesuatu guys. Yang mana? Ini center ya, center cepat center, jangan lari. La quwwata illa billah. Auzu bikalimatillah. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah. Kenapa takut? Bukan masalah beliau, jangan takut. Apalah. Kita tuh lebih mulia. Tunduk. Allahu Akbar. Mana dekat aja. Lain ke batu nisan tuh. Apalah. Bebaring tuh. Jangan. Ini hadiah bebaring. Ini jangan. Ya. Nampak pula Ini nih. pocongnya. Iya tuh. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Adik. Ya guys, kamera tidak tertangkap guys. Aduh. Kamera. Ini hadiahnya. Jangan takut. Dosa. Usah takut. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita lebih mulia daripada dia. Assalamualaikum.
Ini dia. Aduh, lobet pula baterai. Kaliannya iya. Astagfirullahaladzim. Oke. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kita tuh tak usah takut, kita aman gitu. Oke guys, ini anggota kita lari guys, lihat sesuatu. Ya guys. Bukan masalah nyari. Kalau mau kenapa kita kesini? Itu dia tuh. Kaget ya guys. Kita itu kalau sudah ini, kita manusia kita Enggak. Iya, tahu juga lo. Memang Salah. Bukan takut. memang seperti orang baring di situ. Tadi tidak ada lah, ya kan? Kita ke situ tadi tak ada nampak kayak gini kan? Tuh lampu tuh. itu apa tuh? Kunang-kunang. Tidak tangkap kamera. Aduh. Yang di sini itu talinya, Iya. ya kan? Oh, sayang nggak tangkap kamera guys. Wih, kalau masuk tadi viral kita nih. Biar gitu nih. Iya. Kira satu plenok tahu. Oke guys, saya akhiri dulu guys ya. Sumpah. Oke guys, penelusuran untuk di kuburan yang teman-teman minta di komentar saya sudah lakukan, sudah saya panggil, sudah saya pancing di sini, nggak nongol-nongol juga ya guys ya. Mana tahu di belakang saya nongol. Ya, jangan pernah takut. Tanamkan rasa keimanan kalian, hati kalian sama Allah Subhanahu wa taala. Semoga kalian di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Masih bersama Misteri Tanah Merah Hadid. Yo yo.